Djaluna 13 di yanüari, bon siman, Nelson Pierre na palabra. Gruponan polítiko, partidonan polítiko, logo, franel, pèchi, preparando pa entregá lista, otronan tin ku bai wak kon nan ta hasi pa firma lista pa nan por partisipá den elekshonnan di 21 di mart. Kampaña start tur kaminda, no ta respetá reglanan di wega. Ainda ofisialmente no por hasi kampaña, ya kaba tin billboardnan pone na vários parti di Kòrsou di gruponan ku ni sikiera ainda a logra firma lista pa nan por partisipá den elekshon. Yen lider, supuesto lider, muchanan, hendenan grandi, penshonadonan, kobradónan di ònderstant pendiente pa nan bai vota, otronan ta pretendé ku nan tin plan pa drecha pais, ku nan tin vishon, pero di kontenido real nada. Partido Manpen a bin ku algun punto di akshon. Nos a komprendé ku par tambe ta bezig ku agenda hel pa atendé ku inflashon, desempleo, transporte públiko, bibienda. Ta awor e kos ta bai sinta. Awor e kos ta bai sinta. Ansioso pa sa kua ta e planteamientonan, kua ta e vishonnan, kua ta e programanan di akshon, pero ban warda pa nos sa ta kuantu grupo polítiko, lista elektoral lo partisipá na elekshon. Te na e momento aki 11 grupo, inkluyendo partidonan polítiko tradishonal, a nota nan mes pa inskribí den Konseho Supremo Elektoral pa bai elekshon, al ménos ku pretenshon di bai elekshon. Plaka lo kuri na granel, fundraising ta tuma lugá, mesun kos di semper, mesun kos di semper i nos pais ta biniendo abou, no tin un vishon, no tin un direkshon, algu realmente preokupante. Ta haci un yamada na e partidonan den contienda, al menos esnan cu tin representacion den Parlamento, pa nan tuma campaña electoral na serio. Pasobra ta cuater aña mas ta bay sinta den Parlamento pa wak con ta haci pa drecha pais, legisla, debati, transparencia, cual lo ta maneho energetico, relacion cu Hulanda, situacion geopolitico, geostrategico den region, pasa riba e realidad penoso di Venezuela, Nicolas Maduro argumenta como presidente, aunke e no a gana eleccion segun Oposicion venezolano no a publica e cifranan hulandesnan a traslada, transporta, trece nos pais un grupo di soldat hulandes. Silencio hermetico ta ki ta pasando. Partimento di placa ta sigui al orden del dia paso mester di voto toch. Against all odds, contra biento y marea MFK ta haciendo lo imposibel pa e mantene su mes den forti y pa nan mantene nan mes den forti nan mester trommel op 11 asiento. 11 asiento, sali di 5 asiento bay 11. Ta fervelo. Paso dje nuebe asientonan ku MFK tin kuater ta restzetel. Dje kuater asientonan ku par ta tin, naturalmente si ta leito haña lus berde bai ku su asiento, ta dos asiento par ta tin, el haña dos restzetel bai kuater kita un ta tres. Nacional ta tin dos asiento, Dura el haña dos restzetel. Manta tin un asiento, el haña un extra di restzetelmente. Si ta basá riba e realidat di elekshon pasá, tur elekshon di restzetel lo por bai tin. Ban spera ku e biaha si e divishon, e repartishon di votonan basá riba partidonan ku no a logra chikinan ku ta sòru pa grandinan haña Restzetel nan mes keda afó. No bolbe ripití. Pasobra nos ta papiando di un gobièrnu. Di nuebe asiento di MFK, un di Lou ta dies, un di Zita Leito ta 11, Corin Genaro ta 12, un gobièrnu 12 pero ku sinku minister. Ta kosnan ta eksepshonal den nos historia demokratiko. Esaki nunka nos no a eksperensi'é. Ta tin un periodo ku sinku minister taka den kabinet pero esei tabata algu apart, nada ke ber ku krisis den gobernashon ku no a bin un goberno transishon tanten en espera di elekshon ke men. No ta papiando aki di un goberno di transishon, ta papiando di un goberno legitimo ku tin 12 asiento di kual ta sinku minister so. Mira kuantu luna a tarda pa Kandidatonan pasa screen e resulta ku nan pasa screen niun. Ni esun di Zita, ni esun di Lo Martinez. Ke men di tin un fayo na un kaminda ku e kandidatonan ta reuni e rekisitonan pa nan por okupa funshon di minister. I ta asina ki e sinku ministernan ta keda. 11 di mei e parlamento nobo ta sinta. Mi ta supone ku pa yüni lo por tin un gobièrnu nobo. E sinku ministernan aki lo keda te ku yüni mas o ménos. Ke mi nos tin ku bai sinku o seis luna mas ku MFK den gobièrnu. Enton nos ta tene na kuenta ki lo por pasa den lunanan ei, ki desishon lo por wòrdu tumá pa gabinete demisionario te lunanan por goberná. Ki MFK ta besa den e próksimo lunanan pa nan kampaña pero di kontenido nada, di futuro referia nada. I lo mi sigui bisa e kosnan aki pasobra nos pais ta meresé un mihó trato, nos pais ta meresé vanguardia, nos pais ta meresé liderazgo i nos no ta mir'é, nos no ta mira den lokual tin aktualmente. Ku e kompetensia no ta bai ta riba kontenido, sino mas bien e kompetensia ta bai ta riba ken ta mas popular, ken hasi mihó kampaña. Nos ta mira Partido Nashonal ku un dje playernan importante pa próksimo elekshon. Nos tin Manpen, nos tin par e otronan ku ta bini ta es por ber si nan ta hal pa bai elekshon haña e firmanan nesesario. E konfushon ta keda i mi ta hasi un yamada na konsiensia siudadano un bia mas pa nan ta konsiente, pa komunidat ta konsiente ku ta kos serio ta bai tin 21 mart. Un ta karnaval ku Pasku, ku Aña Nobo, ku selebrashon, ku kersboom, ku ayaka. Ku disfras ta kos tan serio, nos ta ban skohe 21 miembro di parlamento ku nan ku nan mester sinta na mesa hunto ku nan liderazgo di partido na wak ku ta forma un gobierno estable pa nos por goberna nos pais na drechi pasobra manera kos a bin ta bai ultimo kasi kuater aña aki ta tur kos menos bon gobernashon. Un yamada ta bai na liderazgo di partido, ban eleva e debate, ban papia di kontenido, ban mobilisá den bario i konsultá ku komunidat, sektornan di nos komunidat, nos ke tende bosnan. Pasobra ta asina nos ta bai sigui endor i nos no por spera nada mas mihó ku lokual tin aktualmente, sino lo peor. Mi punto di bista ta ku mester elevá e debate, mester bin kontenido, mester bin alkanse. Nos no por sigui esnegi, nos no por sigui esnegi. Te mañan ku Dios ke. Akademia Generashon Nobo, Inteligensia i sabiduria den un. Nos ta e plataforma akadémiko ideal pa enseñansa, edukashon, formashon, kapasitashon, profeshonalismo, kursonan di formashon, seminario, debate, masterclass i entrevistanan den e búskeda permanente di konosementu den tur e áreanan di e prosesonan humano tantu filosófiko komo sientífiko, ku ophetivo pa generashon di un pensamentu global akorde ku eksigensianan di nos sosiedatnan moderno den nan demandanan konstante pa kambio. Nos ekipo di spesialistanan den ekonomia, finansas, polítika, kultura, lei, maneho, gerensia, merkadeo, geopolítika i riba tur área di pensamentu lo perkurá pa kompartí, forma i kapasitá tur nos abonadonan pa entre otro atraves di charlanan, presentashonnan i masterclass, interkambio i debate ku tur esnan envolví den base pedagógiko demokratiko di e spiritu ku ta envolvé nos. den e nesesidat pa promové un generashon nobo, kapas, konsiente i konsekuente pa ku progreso. Generashon Nobo ta kontinuá ku su proyekto i nos ta anunsiá pa suskripshon bo por aboná pa 75 florin pa luna pa un mínimo di tres luna pa medio di standing order. Òf afiliá, aboná pagando tres luna adelantá pa un package di tres luna pa 225 florin pa bo avansá pa medio di nos presentashonnan i aportá ku bo eksperensia. Komuniká ku nos via WhatsApp 57 322 529 9852 òf komuniká ku nos na www.generacionnobo.academy. Tur diasabra, 11 or di meinta ora Kòrsou, Rubi, Boneiru i 5 or di atardi ora Hulanda, un ora i mei Akademia Generashon Nobo on on bibi direkto riba kanal di YouTube Akademia Generashon Nobo. No pèrdè oportunidat pa huntu ku nos nos siña for di otro i kompartí eksperensia. Huntu nos lo enfrentá e reto di awe, mañan i futuro. Akademia Generashon Nobo, inteligensia i sabiduria den un.